Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, seh ka me paksana kita ndengkehken Kata Dibata sebagai renungen bas PJJ-nta bas Minggu tanggal 14 seh 20 Juni 2020 enda. Gelah erlayas kari-karina, banci sirti si sipati sipake, jadi ciken geluhta. Guna si e, marilah lebe ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami bas Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Bujur kal ning kami, Tuhan. Keleng ateNdu numpak-numpak perdalinen kegeluhen kami i tengah doni si dem perbeben enda. Meriah ate kami, janah keriahen enda icidahken kami, ipuji sembah kami Kam, Bapa kami. Terlebih arah kami ndengkehken KataNdu si badia. E maka ipindo kami bereken Kam kepentaren man kami, gelah banci kari isipati kami KataNdu e. Gegeh pe bereken Tuhan. Dalanken kami jadi petunjuk arah bas geluh kami. Ngeranalah Kam man kami, Bapa i Surga, sikap kami megikenca kerina anakNdu. Bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Kuogeken perpulungen Tuhan Kata Dibata enda, bas padan si ndekah Kitap Kuan-kuanen bindu 6, ayatna 12 seh 15. Temana karinina beritakenlah si tuhu dingen erguna. Enda dalam kaitan IT ras etika penggunan IT. Bagenda nina Kata Dibata enda. Kalak jahat dingen kalak si la erguna, pet kal meritaken berita si la tuhu. Sikirepen ia erban tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna, ibahanna rencana-rencana si jahat. I japa pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna, rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Kuan-kuanen enda itulis syairna oleh Raja Salomo si termurmur. Isina e me sada pengajaren, sada nasehat, sada wejangen, sada petuah, sada telah-telah. Si perlu kal sidengkehken janah sirenungken, sipakeken. Sejarah senina turang. Adi enggo katakenlah orang generasi mudena megiken sebuah sejarah perjalanan bangsa Indonesia bage pe Israel umpamana. E ma labo hanya untuk diketahui, penting diketahui, tapi adi hanya diketahui, dia akan kembali berubah menjadi sejarah. Sejarah yang dipelajari hanya sebatas diketahui, yang diketahui itu akan kembali ke masa lalu sejarah. E maka sejarah ningen enda, ajaran-ajaran enda senina turang disebut sebuah ajaran yang hidup adi enggo idalanken. Jadi ertina kita mengetahui sesuatu, termasuk nasihat-nasihat Raja Salomo, nasihat Tuhan, nasihat tua-tua man orang muda. Gelah ula ia jadi masa lalu, jadi sejarah, harus lit titik tolakna. Ini untuk direalisasi, diaplikasi, dijalankan. Kai intina senina turang? Maka kepeken, lit dua tabiat jenda kalak mejingkat ia ulihna kemalemen ate. Bas kita kalak Karo enda seh buena ungkapen tentang mejingkat enda, rulih adi mejingkat, usur-usur ula kisa. Lit ulih mejingkat. Engkai sa nina turang, sebab alu mejingkat rajin pangkal kaya nina kalak Melayu, enda adalah sebuah perjalanan ke depan yang menghantarkan kita. Kalak Afrika ngatakenca, "Buatlah prestasimu, kerjamu menghantar engkau duduk di kursi raja." E maka, biak mejingkat enda seh kal perluna, sebab malem atena la kekurangen ia, ia ka pe banci berkontribusi dalam kehidupan enda. Tapi senina turang, tabiat si peduaken e me kalak perkisat. Uga kalak perkisat enda pertama lebe menunda-nunda pekerjaan. Ah, pagi pe sempat nge, ah, melimber ka kari kena rintik e. Ah, sakit ka kari aku. Lit lalap senina turang. Ulihna e me turah kejahaten. Engkai maka turah kejahaten, kekurangen ia, ma ukurkenna mejang kalak. Jelma si bage pe lit ka nge duduk di kursi raja. Tapi dengan segala cara jadi pecundang dia, bukan pemenang. Kalak mejingkat senina turang pemenang dia. Tapi kalak pecundang em kalak perkisat, mau enak hidup ini, mau kaya, mau masuk surga, mau tidak kekurangan. Kisat erdahin. Ras ulihna e me musil ia bas kegeluhen enda. Jadi uga dage sikapta? Sikapta senina turang si pas bas ndalani kegeluhen enda, e me pertama lebe, ngerana kita kerna teknologi. Sebab engkai maka bage? Kalak jahat nandai beritakenna, kalak jahat segala cara dipake gelah banci seh sura-surana. Kalak ndabuh e la soal. Kalak terjerembab la soal. Bagi petinju. Untuk harus jadi menang senina turang harus membuat KO terkapar musuh, kalah musuh. Enda ia kalak jahat enda. Ngerana kita kerna IT, teknologi. Enda me sebuah sarana guna nikapken kerina barang-barang si perluken guna kelangsungen kenyamanen geluhta. La tersirangken senina turang IT enda ras kehidupenta genduari. Dunia dalam genggaman nina. Enda sesuatu si sungguh luar biasa. Sebab kai pe kebutuhenta genduari, baik informasi, wawasan, referensi hidup enda, kita dapatkan dengan IT. Kita dapatkan dengan medsos, internet. E maka la tersirangken senina turang tapi menjaga. Jangan sempat IT ini, medsos ini, handphone Android ini senina turang menggantikan posisi Tuhan. Lanai banci sirang jelma enda genduari ras IT, khususna handphone jamanta enda genduari. E maka lanai bo nyaman jelma enda berkat ia ku darat adi tading handphonena umpamana. Pasti ada sesuatu yang kurang bagi kita merenda dekam. La kencang ku gereja hari Minggu e. Lit cakap si rogana la, lit lalap si kurang. Adi lit mobil kereta motorta senina turang tading SIM-ta banci nge, ah, enggo me enggo lo polisi teta. Tapi tading handphoneta dekam putar kepala nge tadingken ia. Em ertina manusia tidak bisa lagi erleka, lanai banci sirang ras handphone enda. Kalak jahat senina turang. Ia meritaken rusur berita si la tuhu si kirepen ia alu taki pacikna banna rencana jahat, ibanna perubaten erkiteken si rempet turah cilaka. Tapi situhuna cilaka e man dirina nge. Engkai? Jelas kal logikana bas hidup enda. Amin gia lit ungkapen nina, kalak jahat pe lit nge temanna, kalak bujur pe lit nge imbangna. Tapi senina turang, adi ngerana kita dari sisi filantropis kehidupan, labo piga kal teman kalak jahat apai tertah kaya kalak jahat. E maka di jamanta enda kai dage terjadi man kalak jahat enda bas era digital enda senina turang, sada lebe hoax. Berita-berita, konten-konten palsu. Ujaran kebencian. Sara, ipake kerina enda segala cara gelah terjadi keributan, terjadi cilaka bas kegeluhen enda. Fitnah. Mengatakan sesuatu yang tidak benar, tetapi menyakiti, membuat orang lain tersudut kal. Banci jelma ka obanna alu fitnahna. Kampanye hitam. Segala cara ipakeken senina turang, nce jelma si megi-megisa genduari enda lanai tajam, lanai lit filterna. Enda ia. Janah kerina jelma genduari enda jadi jurnalis. Jurnalis si gua e, senina turang si memproduksi konten-konten. Kalak jahat ndai nam kontenna. Sara, fitnah, isu-isu, si la payo pe banna jadi payo. Sebab kita kerina enggo jadi wartawan, enggo jadi jurnalis. Paling tidak bagi dirita sendiri. Bas medsos senina turang kita jadi jurnalis. Enda inganna. Medsos enda genduari inganna kita jadi jurnalis. Berekspresi kita je, beropini kita je. E maka jadilah kita jurnalis media si bukan media jurnalis abal-abal. Uga kin abal-abal enda, enam si jahat ndai. Si la payo katakenna, si la tuhu katakenna, si langa jelas pe enggo postingna, macam je kerina. Kata-katana pe bas medsos enda senina turang la pernah membangun. Melemahkan semangat, melemahkan adrenalin tubuh, melemahkan psikologis kita. Seh teremna genduari senina turang lebih 200 juta pengguna internet Indonesia enda. Orang muda khususna enda. E maka misalna, kuan-kuanen enda, alamat nasihat e si tuhuna man kalak si nguda. Sebab ia daya tangkapna cepat, daya sebarna cepat, daya serapna cepat. Senina turang. Ibarat mobil ndai, mobil baru e, beda nge ras tua-tuana mobil produksi tua ningen e si dekah ras mobil si genduari. Sitik saja pe pecak gas e dekah, mesti kincar kiam. Adi si enggo metua enda gas dekah labo kecepatanna tambah, ati gebukna tambah. E maka alamat enda si tuhuna itujuken man orang muda. Kai nina Alkitab tentang prinsip-prinsip medsos enda senina turang? Bas Kejadin bindu 2 ayat 19 nina, Dibata erkomunikasi ras jelma ras bere mandat guna mereken gelar man kerina tinepa. Da kan jaman si dekah pe bas Kejadin pasal 2 ayat 19. Adi sipinjam istilahta, Dibata enggo bermedsos, enggo berkomunikasi ras manusia, Adam, Hawa. Bereken kerina gelarna tinepa-tinepa man temanndu nina. E maka si suruh Dibata enda senina turang ini adalah kehidupan. Gelah ula kap ndu melungen nggeluh. Gelah ula kam kelinon. Gelah ula la kap ndu ernanam nggeluh. Bereken gelarna, banci temanndu nina Dibata jenda. E maka si tuhuna, adi Adam ras rubia-rubia la erteman, itu hanya sebuah komunitas kerumunan tanpa komunikasi. Jelma enda pe bage genduari. Gua teremna pe kita je maka lit istilah seberayan nina senina turang bas si nterem e, bas kerja-kerja e, bas kerja tahun e kelinon kai kap ndu. Sebab hanya sekerumunan tanpa komunikasi, tanpa kita kenal. E maka kai si penting jenda? Maka kepeken, internet enda, medsos enda, IT enda icipta senina turang enda gunana untuk komunitas kaum maya. Gua kin kaum maya enda senina turang itu adalah perluasan dunia nyata. Dunia nyatata da kam gulenta, Bulung Gadung, umpamana, Cina Tomat Ilacan, Sintobil. Kita ngenca, tapi dikembangken da kam, banci dunia enda meteh. Maka ikataken, medsos, Facebook, ras IG, ras si debanna kerina adalah perluasan daripada dunia nyata. Kerina kalak ngidahsa kai peristiwa dalam hidup, dalam rumah kita. E maka erkiteken si, harus enda sibangun sebuah persahabatan. Kai persahabatan enda senina turang? Komunikasi, berita. Kita mau bisa membangun berita dengan orang lain. Arah konten-kontenta, arah postingan-postinganta, arah debanna kerina senina turang. Dan kejuah-juahen mbuah bagenta. Banci arah mbuah bagenda sibangun komunikasi arah medsos enda. Teman ngatakenca, "Ih, pasu-pasu Dibata nari nge kami teman, meriah nari nge atendu e, kirim sitik ya." Sijawab ka, la kap terkirim bagena situasi tahun si reh keri-keri virus e, je rapel kami ah, nina. Me enggo terbangun sebuah persahabatan. E maka senina turang, baik komunikasi, berita, gambar-gambar itu perlu ditanggapi. Entah maka perlu ditanggapi, erkite-kiteken, ya, kita pengguna aktif, nge-like umpamana, mungkin menyukai, memberikan komentar. Nah, enda komunikasi enda. Tapi di komunikasi yang tidak benar si like, komunikasi yang tidak benar si dukung senina turang, kita enggo jadi media abal-abal. Jelas. Kita enggo jadi jurnalis abal-abal. Erkite-kiteken si bas Kejadin bindu 1 ayat 27 seh 28 nina manusia itepa sebagai makhluk sosial bertumbuh berkembang dengan sesamanya. Jadi ertina komunikasi ndai adalah partisipatif. Engkai maka partisipatif senina turang? Dua arah. Walau dia berada dalam dunia nyata komunikasina, tapi dia tetap dua arah. E maka bas IG, bas dunia medsos enda deka megati kel lit pertemanenta labo kita enggo komunikasi. Katakenna kal nge jelas. Anda lama tidak berkomunikasi, mohon dipertimbangkan atau diputuskan, diblokir kai kerina je. E ertina, maka kepereken ada yang memberitakan dan juga ada yang menanggapi. Saat akan menanggapi senina turang, maka terutama sitanggapi kita enda banci min bereken pencerahan-pencerahan bage melihat substansi masalah. Gelah alu bage medsos enda jadi pasu-pasu man banta. E maka sidah tole. Bas situasinta genduari enda Lukas bindu 4 ayat 18 nina Yesus reh guna bebasken tabanen. Komunikasi kita itu senina turang memihak kepada pembebasan. Kai ertina pembebasan enda? Bas situasinta genduari enda. Bas situasi virus pandemi enda senina turang. Menterem jelma merasa terbelenggu, terpenjara, merasa sesak. Tentang berita-berita, konten-konten, gambar-gambar, postingan-postingan yang situhuna benar nge, tapi aku melihat benar pe ia tidak layak bage. Pas ka bage nehken persembahan enda. Meriah ukur nina. Meriah ukur, tapi la layak, la metunggung. 1.000 rupiah nca meriah ukurta, ngasup kita 10. 10 e la meriah ninta. Meriah ukur 1.000 senina turang, tapi kukira labo layak e. Adi pe ka kita orang yang punya pendapatan yang berlipat. Jenda meriah ukurku ninta. E maka kepeken jenda katakenna, komunikasi itu membebaskan orang, memberikan dukungan-dukungan kepada orang dalam situasi sebab orang senina turang memberikan sebuah berita, memberikan konten, memberitakan gambar peristiwa sakit ceda ate ras bencana si debanna kerina. Sibebasken ia. Sipake Alkitab, sipake ka kata mutiara, sipake ka pendapat-pendapat filsafat. Bas mesera geluh e teman ula gembusa lebe ngerana timai penampat Tuhan. Perngandungen pasal 2. Adi bagena situasi ersabar kam, ertoto kam, masih bebasken ia. Ula lupa man ras si debanna kerina. Jadi senina turang menyampaikan aspirasi, menyampaikan komentar, ras kerina kita berhak menyampaikan si enda. Banci berhak kita menyampaikan berita konten media, berhak ka kita untuk mendapatkan berita-berita genduari. Maka dewasalah kita. Dewasa kita senina turang memakai IT ras medsos enda. Ulihi jenda hindari mengumbar kehidupan pribadi, sebab urusan pribadi itu bukan perkara khalayak luas. La urusen jelma si nterem masalah pribadi. Medsos bukan ruang pameran, swafoto, selfie. Kuakap lagi kukembangken enggo siangka enda. Beritakanlah yang informatif. Wartakan yang damai. Minggu si lewat, dah kam informatif kal. Tanah Karo sudah berada zona merah, nina. Enggo pe bage berita sisungkun ka kadenta keluarganta, payo nge bage, uga cerita. E ma informatif ia senina turang. Jenari, wartakan yang damai. Damai si wartaken bas kehidupan enda. Janah Kesah Si Badia ndukung budaya keragaman suku, bangsa, bahasa bas kegeluhen enda senina turang. E ertina si pake medsos enda harus dengan cara yang berbudaya. Kejahatan medsos enda genduari, e me hoax, SARA, dan melawan hukum. Si inget, ada konsekuensi di saat kita melakukan kejahatan SARA di medsos. Apeka fitnah ras si debanna, berita tidak benar. Hukum, kita berhadapan. Tole, bas Matius bindu 5 ayat 37 nina, "Adi ue kataken ue, adi lang kataken lang, lebih asa si guak." Komunikasinta e komunikasi profetik. Ertina suara kenabian, suara firman, suara Alkitabiah. Menantang kepalsuan. E maka identitas palsu bas akun-akunta kerina senina turang yang akun-akun identitas palsu itu setuhuna adi ngerana kita Matius bindu 5 ayat 37 itu dosa. Gelarku pe kuban A. Umurku 60, kuban 20. Kutangku A, kuban Z. Gelarku J, foto kalak J. Enda senina turang dosa. Akun palsu itu jelas dosa. Profetik ertina senina turang itu memihak kepada kebenaran. E maka selektif kita. Engkai maka bage? Erkiteken bas Amsal 22 ayat 24 nina, "Jangan berteman dengan orang yang suka marah gusar." Ertina jangan berteman dengan orang perpisat. Ula erteman ras kalak si jahat. Ula erteman ras kalak si menghalalkan segala cara bas hidup enda. Engkai? Sebab kita akan terpengaruh dan kita akan menjadi bahagian daripada komunitas mereka. Si dukung teman-temanta. Untuk yang sakit, sikataken nterem sehat. Untuk yang dapat berkat, sikataken asik, keren. Untuk yang naik jabatan dat rejeki senina turang, simpar tole. Luar biasa, menyenangkan. Enda senina turang bas kehidupan enda si perlu si cermati kita. Gelah alu bage tuhu-tuhu kalak si la kisat, tuhu-tuhu kalak si berjuang bas kegeluhen enda makeken iptek enda. IT enda senina turang jadi pasu-pasu kemalemen ate man bana ras man kerinana. E genduari jamanta si terakhir, ambil manfaat ekonomi, ambil manfaat rohani, petik manfaat ekonomi rohani di dalam kita bermedsos, ber-IT enda. Tuhan masu-masu. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami bas Yesus Kristus. Bujur kal Tuhan. Enggo bagiken kami kataNdu maka situhuna pesanNdu jelas man kami. Kami enda kerina e me kalak si mejingkat. Kami enda kerina kalak si la meterem rawa. Kami enda kerina terbeluh metenget makeken kerina sarana-sarana, terlebih IT si genduari enda. Alu positif, jadi media, jadi jurnalis si memberitaken berita firman Tuhan, pembebasan, ras kemalemen ate. Bujur Tuhan, ajari kami tetap gelah kami banci mengaplikasiken firman-Ndu e bas hidup kami jadi pasu-pasu kami kerina. Bas Yesus kami ertoto bandu. Amin. Sibegiken senina turang pointer khotbah video show renungan enda ndai. Tuhan masu-masu kita kerina, selamat ndalani kegeluhen enda sangap kita bas liasna. Amin.